Lasi arni abang nanglitum aphan sodak abirta lapen akenangsot abirta nanglitum aphan nangkevanpi ason thakthak si pini le thos tame nanglitum aphan akenangsot mate sodak abirta nangkevanpiji aphansi non neli arjaplo. Lasi non mane neli kedo labangke lakhai 26 Duarbagori MAC constituency keparlo jasemet dak Dolamara angkang anpar seme dak Dolamara Municipal Board keparlo dak jasemet arni abang Dolamara ahithi anpar seme dak irui pen kecho Dolamara ahithi along amatsi dolo mate dak proper Dolamara along amatsi neli dolo. Kopi pusi dak neli do nangkok ma, kopi pusi ladak report aputhak nanglitum aphan nangpaklang nangkok ma pulotangte kedamtang mate atumi apor dak jasemet Dolamara angkang along lang kethe parpik ahut dak jasemet la Dolamara angkang dak do dak Kodar along an sitame lapen methang jongjong la ahem along an sitame lang kanglum pen penang an ahormu kanhokdun lapuson nelitum atumi thekpon longlo. Jon thakthak si pini abangke tongsekot pen lahai akedo kesung aputhak jasemet Karbi Anglong Autonomous Council along Education EM anpar seme local MAC alangli seme karjudun long pen non apor dak jasemet proper Dolamara angkang along alanglitum lang kethe pen kesung kephodun atum aphan seme alangli ahin pen mena jongjong akhi lapen tangka asapso kera kepajirponji aphansi non alanglitum dak jasemet Dolamara town along Dolamara Town Committee Chairman Mongol Sing Terang kejapon pen ladak ongdung a-leader atum tame alanglitum along cherapdunsi non apor nanglitum aphan asapso vet sitame ning kangsam pen kipi pajirponji aphansi non ladak piponbomlo. Lasi laso aputhak la jasemet la kerap kelongdun atum aphan ani atum aphan seme lapen ladak kesung kepho arat pen kerap kelongdun pen alanglitum sar aphan ko-an akero piji laso aputhak ne alanglitum pen ethe theni karjuponji aphansi non neli adung pate bokdamlo. Kerap nangkepidun apot nelitum ongdung armu nelitum penang an kesung kepho kadokave ta chinilo apotsi pini apor nelitum ning arongpiklo, ning aklong pen chorolo alangliphan, nelitum aphan la-an akeduk kesung angbong nelitum aphan nangkerap nelitum chit kelongpon apot choropiklo sar nangliphan, lason ta thak kevangjilang apor tame ansosi nelitum aphan nangkelangponji aphansi ning aklong pen chongduklo. O pini ladak kachetong ani kadokave ta nelitum chetangpon laplo, longpon-etlo, pini kadokave la amen kedotang atum anke kadokave ta arideng si doreplo. Chartokbi. Alanglisi nelitum aphan kerap piponlo. Kedamtang nini aphrang dak Dolamara Malasi angkang la Diplu alangroi penang an ke arve kejangpik pen ajok penang an lang kethe rong arat atum langroi arai kedo atum penang an keduk kesung phonanglo, chetongnanglo. Labangso alamthe kadokave Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen anparta EM sir Richard Tokbi alanglitum arjulong pensi nelitum aphan kadokave dak Duarbagori BJP mondol atum aphan mate leaders atum aphan, VDC chairman atum aphan lapen dak kadokave kethe keding arat do-an atum aphan tame abangphutin aphan ta la kadokave information nangpisi nelitum aphan kadokave kerap pajirdam nangji pu alamthe pensi nelitum la jitu EM sir aning keme pen, alangli jongjong aning keme pen nelitum aphan la kepiji aphan rat athengno mate rat angno methang methang arideng labangso asap tame kepali damthekji aphansi la alangli ning keme pen nelitum aphan nangpingkhatlo lapen nelitum Malasi pen nangchengsi pini dak non ke Dolamara dak mojadar ahem along malo ho dak pangrumsi ladak district management pen tame, circle office pen tame ladak kadokave Karbi Anglong Autonomous Council kethe keding atum pingkhat pensi dak tarpaulin ta ronponlo lapen sang ta piponlo lapen anparta kaprek kaprek jangthu dali haihui ta piponlo lapen dak ako tarpaulin ta piponlo lapen EM sir tame ning keme pen amethang jongjong pen tame alangli akiji pakonsi abangphutin akeduk kesung atum tame alangli token envelope ning kangsam pen abangphutin aphan ta pajirponlo. Lasi nangtum la labangso asai keding along nangtum ta nangcherapdun apot nangtum aphan ta akero pi parpiklo. Kadokave non nelitum kelong ateng ke 150 anbak do, seta susechot non nelitum kelangpon kai ta do, memen tongsekot amatsi nelitum ta koneta sitame non prai bang don 60 ne don 70 ke lason katengne pon ta dokoklo. Sitame lahai atum aphan tame nelitum sar pen chingkithulo tangte longthuji, pithuji lapen alanglitum ta thangta matha nangne, alangli akerap pajirponji, la kaiketa me ilitum aphansi alangli ke kerap aphansi chesik dinglo. EM sir atum aphan sitame, atum ni apor pen sitame lapuson akesung kepho sitame nelitum aphan puson tongsekot pen sitame nangkacherapdun mate nangkachelangdun apot ta CEM sir atum aphan akero pi parpiklo. Lasi nelitum akesung pen sitame puson nelitum aphan nangkerapdun apot akero pilo. CM. Hem abang ke non amat ke netum abang ke nahok dundelang. Sitame bagohor abang te inglum thuplo. Anvetlo.